Аԥснытәи ахәышәтәырҭақәа зегьы ацхыраара ласы автомашьынақәа рыла ишахәҭоу еиқәыршәам. Убри ҳасаб азуноуп сынтәа абиуџьет ԥара ахархәарала дара аахәаны изааргаз. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иҳәеит, автомашьынақәа акы ишахҭнырҵаз 1 300 000 мааҭ аԥара. Иааидкылан дара ирықәхарџьын 11 миллион мааҭ инарыцны. Уажәы иаахәан иааргаз ацхыраара ласы автомашьынақәа егьырҭ излареиԥшым ыҟоуп. Арҭ амашьынақәа аԥхьа иҭрыжьқәаз раасҭа аҷыдарақәас иамоу убриоуп, абри амаруга ацхыраара ласы аҿы иуҭаху ауаҩԥсы еиқәырхара азыҳәан узлаицхраауа амаругақәа аелектричество аҟынтәи аус зуа ыҟоуп. Убырҭ зегьы-зегьы иахьаҿаукуа, иаҭыԥқәа иахьықәургыло зегьы-зегьы ирманшәалан, ирхианы иҟарҵахьеит иара азауад иҭзыжьыз аҟны. Убыс еиқәшәоуп. Анкьатәиқәа амашьынақәа уи убыс амаругақәа ауҭозҭгьы иақәургылозар, уи уара еиҿкааны иахьаҿаукуа, иахьаҿугоз ҳәа зеиԥш убырҭ аусуцәа адгылан убыс еиқәыршәалатәын, ахәгьы даара ицәгьахон. Уажәтәи ишыҟало еиҳа иманшәалоуп, еиҳа еиӷьуп. Автомашьынақәа еихшахоит Аԥсны ақалақьтәи араионтәи хәышәтәырҭақәа рахь. Араион цыԥхьаӡа зегьы-зегьы акака роуеит. Ақалақь аҿы иҳауеит ацхыраара лассы, иҳауеит акы, аҩбатәи ахәышәтәырҭаҿы ак роуеит. Уи аҟынтәи ақалақь аҿы ҩба нхоит, егьырҭ зегьы араионқәа рахь ишаны ицоит. Аԥснытәи ақалақьқәа зегьы иреиҳауп Аҟәа. Аратәи ацхыраара ласы аҟәшаҿы автомашьынақәа шмаҷымгьы, ианырзымхоугьы ҟалоит. Ақалақь аҿы иҳамоуп ҳара аа-машьынак, абри акультуратә, массатә, аспорт иазку амероприатиақәа, еиҳарак аԥхынра, нас аԥсшьацәа анаҳзаауа, ажәлар иаҳа ианырацәахо, ақалақь аҿы ауааԥсырала ианырацәахо, убысҟан еиҳа ирацәаны абригадақәа аус руеит. Убысҟантәи аамҭазы ҳаихьымӡо, ҳанеихьӡо иҟароуп, убри азыҳәан ари даара ҳа ҳзыҳәан цхыраара дуӡӡоуп, цхыраара дууп. Убри аҟынтәи иҭабуп ҳәа расҳәоит аиҳабырагьы, аминистерствагьы, абри зегьы иахылаԥшны абас ҳзырманшәалаз, ауааԥсыра рзыҳәан аманшәалара ҟазҵаз. Ареспублика агәабзиарахьчара аминистрраҿы ргәы иҭоуп иааргаз автомашьынақәа рыҩныҵҟа амедицинатә мыруга ҿыцқәа рықәыргылара, 2019 шықәсазы ацхыраара ласы автомашьына ҿыцқәа раахәара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.